Rigereria kionga chinsa ibere nigo togochaka korwa ase county ya Nyamira astokomena ekiombe getari gia serikali kia Brothers Keeper Kenya gekoragwa nomurario Getembe TV mukate enoku nigo kiritukoria rero kianyara kaba gegokorwa obokonyi bokorwania chinda amo nogosira ya mateta kwenyara ase chinsemo chia Nyamira nemono ase banyara kaba abagosibia abo babwate chinda nakoba amariogo ime iye wodi igose ese kenyero gekobe esa brocation ya kusamara wodi ase ebunge ya West Mugirango kolengana na barabo nigo banyara kaba bakuboria eba ne abantu banyara kaba bagwesokya na gosira chia mate chiri chibwate omuchando goseme chando engabne yo munagotumwe muri kito fatigari kiseba inganonya omuguzi okwanete buna obotaka tiburike gomi nigo eyamate yomugaka Robert Ongera Manyara kurwase kenyero kya ikobe imeye wodi ya busamaro ebunge ya West Mugirango oyore na abana batano noyomo nigo abana baye bamenyete asobotaka oboere bwika barabwo barirwe nechinda Robert Ongera Manyara nganiko abana ne school goenda naone gatne ajira batema abana bane ndakubogete lakini ndebe yangire kwaera bano nanjira basinyire yakina akibi yangire kwaera umuchando gwatene gwechinda nachichigo na mwachirire mwachete no rengo mutanga nande no ruji ne nchara rende bari gonyora kiende biyayo na ndasogeti ninataka gosoka karuje na nasokiruje gasi arataguchi ekero twatarira yamateye nigo twanyora omugaka na abana bayebuka korende omongina oye tarenge aroro na twarigia kumanya ase agotoka twamanyigwa ajaiga nyano musubati na lento tando chobeire nkabi ndiri ko igwana nyone nyumba tatetia karende karoro nyono koma tateti koma ono ekebuse gande tatembegete sona nyone nyumba njengoboka na busu bona iga korenta abano utiga linda senkare gasi na korenta untigira abano ogenda sako ya kucha kuira na botu ngo chikobori linda gontumira abantu baje kurwaniga bona njira kina sinyiru nangaki mwari gwanja monkonye ikiagera bono na sinyu igangu muita bono ngatewa abantu ngande ya tugasa kumwaka uranya kwerentere ingana yechinda nigo yaretire ekiombe kyo getari gya serikali kimanyikaine buna Brothers Keeper Kenya ekyo gekuragwa na mukate Enoch buna omunyakero gobo nigo ara abanyakiombe abo nabo igo abasani bagetembe eriyo gutarira eyamateye ase basoka abana aba kubagorera ebintu byechindagira barabe bagutumika ase nyumba babasibya nabo igo kubabekera eriogo eriyo rigo siria chinda ekyo bone twachire rero korora abana bana kibagenderete twaba tritiria samagura yabo ne bicara style barire ne chinda nainde nimanyete ngenke yaikereirwe n'umuntu gukora amangana community health ase kenyure keiga lakini nase ngencho emechande yabo yachakirete are yabire ngaki community promote tanyare ko gwikere emechande ina kwa yakona konya ase bono iga lakini goto kubonwa guchakira rero kuna twabikirege kama gekeiga ntumanyete ngamangana ina chagendere amatuka itonaro tugukwana akuru kwa action days ni maitenga one of these days action day neche etokumuchoyoiga egere banyara kwa bagusukia amangana yaiga yana mangana tomanyate naro na inda abantu nkorakagira bari buna chinda buri nchirororo ubu maene nchirororo erieta ya nkuru kuna omibarare gonde CHP Nyamira county na inde secretary aba obisa bobochenu abubare ase binyoro korwase county eyeiga ya Nyamira baburi we gutarira ekinyoro ekyo erio kobasemya abantu igoro yobuya bobochenu gente kiganegeke na tutabe nyombe yiga na abasani baitu bagatembe. If we wanted to build this house it will not take us long, lakini nende ntaracha kiraga kamaranche the public health take action immediately. Bona abantu abi bamenyeta sebinyoro lakini kwanyoranga mbabwa toboremerwa igo bona abantu be kenyoreke mbabwenete goike familia yange erinde banyare koyekonya inyare koimukanera asomongina bwenyombe ne bwenerete amanya mangana yobochenu ekoera inde chinso ne chinchi gosira bochenu butara korwa bone to nande togo sabanga aba health promoters baribe enseme pamoja na
ne omogambi ntobwate nyumba 10 tobwaterane tonyara gokonye enkei chingaki echecho nigo basabire abantu abo bare no moyo muya osira yamateye ase chinchira aho buna endagira naboigo enyumba enkiya ejo babwenerete komenya. The Brothers Keeper abaye family yons pia Getembe Television Getembe FM abwasende mo station manager basani bali ba tubwate city nga tuyatagenda tugole kibando tugole kende lyonsi. We need thank you and also Sore and all of us. We will come here once again. Abadere kiromonto, you can help us, you can reach us. Agara toche bono once tukole kentaka montateba abana bari bumuchuiga bakinire. They are big boys now. Mumuro yiga asakine bono ta komenya nangina na ise akanyumba kagamna karigere. Let's help. Well wishers. Kakyo yokorora. Everyday akonya abana abanyare kutwara health yerengia bamenye obugima buna abantu bana. Ekenyoro ekeiga kya Ikobe imeye wodi ya Busamaro West Mugirango nigo ketana inwe nechi amategwetania isano abo babwate umuchanda bwechinda ase chiamate kyabo. Baada ya kuweka dawa hivi ndio zinaonekana. So all the exposed jiggers by now they are dead ama zinaendelea kukufa. Hiko reporter Gatembe kurase county ya Nyamira Jeff Atigad Kisemba.